Бур ӵукнаен! Эфирын иворъёс, соосын тӥледыз тодмато мон, Александр Бикузин. Улонзэс гуртэн герӟаны мылкыд карись егитъёслы элькун уждун вӧзы кужмоятэм ватсэтъёсын юрттоз. Со сярысь ивортӥз удмурт кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез Сергей Токарев. Туннэ со ватсэтъёс йылтэмын но 200 сюрс манетозь вуттэмын. Азьвыл 115 сюрс котырын гинэ вал. Отысь 60 сюрс манет егит зоотехниклы, механизаторлы яке ветеринарлы тырыськоз нырысетӥ ар ужамез бӧрсе. Кылемез 140 сюрс эштосын куинь ар тыршемез бере. Та программае пыриськисьёслэн лыдзы пичи ке но йылоз, оско кивалтӥсьёс. Угось вылӥ тодон-валан ӧнерчиос борды озьы ик итэмын скал кыскисьёс но трактористъёс. Сюлмаськыны кутскемын шаерысь сад-бакча возисьёс. Куазь ӵемысь воштӥське, кезьыт бӧрсьы шуак шуныт луэ. Синоптикъёс матысь нуналъёсы но шуныт возиськоз, лымы усёз, сульпаськоз шуыса иворто. Но будосъёсты эскерись ӧнерчиос буйгато: кышкатскыны муг ӧвӧл. Толалтэ кезьыт ӧй вал, лымы усиз кӧня кулэ, ас дыраз усиз, соин ик емышо будосъёс толзэ умой потӥзы. Али шунытгес луиз ке но, но сокем шуныт ик ӧвӧл, со уз сайкалэ, соин ик нокыӵе кышкыт ӧвӧл. Ӧнерчилэн верамезъя, писпу сайканы но бычияны кутско, куазь 5 градуслэсь шунытгес луэ ке. Сюлмаськон вайыны быгато векчи йырйиськись пӧйшуръёс, шыръёс ик. Куазь няськыт ке, соос умой толъё, лыдзы чутрак будэ. Куазь висёнъёс алян понна умой возиське, шуо эмчиос. Табере вераськон мынэ Ижкарысь но вань школаосты карантинэ пытсан сярысь. Тодады вайтом, талэсь азьло Глазкарысь вань дышетсконниос ворсаськизы. Таӵе ужрад пуэдлэсь алямзэ шӧдскымон кулэстыны кулэ. Та вакытэ Удмуртиысь школаосысь 60-лэсь ятыр классъёс но 70 пала нылпи садъёсысь группаос пытсамын. Карантин бере нош ик ужаны кутскиз Якшур-Бӧдья ёросысь Порва нылпи садысь одӥгез группа. Карантин яламлэн пайдаез шӧдӥськытэк ӧз кыльы, югдур тупаз. Али быдэс садикысь 38 нылпи пӧлысь 28-эз ветло. Азьланьтэ Светлана Добрякова. Скачет лягушонок, ква, ква, ква. Плавает утёнок, кря, кря, кря. Котькуд нунал изён азьын но кӧлэмысь сайкам бере Якшур-Бӧдья ёросысь Порва нылпи садысь покчиос гольык пыд ветло, зарядка лэсьто. Таӵе амал одӥгез тазалыкез кыдатон луэ. Туэ кык группа пӧлысь одӥгез карантинэ пытсаськылӥз ини. Ӝынызлэсь тросэз покчиос ог вакытэ пуэдэн висьыны усизы. Кытысь со вуиз, воспитательёс асьсэос паймемын. Азьвыл аръёсы татын карантин ялылэмын ӧй вал. Соин ик рос-прос басьтӥськизы висёнэз алон борды. Чеснокотерапия, во-первых, карыком, со сяна кутскыса тань. Чеснокотерапия, анайёс-атайёслы вераськом, мед гуртазы но карозы, сэре пиналъёслы мед, тани марымаз, мӧлязы ошыса мед нуллоз шуыса. Али пиналъёсты нылпи садэ ас шӧдонзэс эскерыса гинэ куто, одно ик температуразэс мертало. Собере группаысь омырез ӵемысь чылкытато, укноосты усьяло. Кухняын пӧраськисьёс но витаминогес сюдыны туртто. Фруктъёсын, овощъёсын, чай лимонэн сётъяськомы, бананмы вань, вайыло. Ну, вань, котьмамы милям вань. Творог но вань. Чисто котьма заказать тӥськом, вайком, сюдком. Огъя нылпи садын 38 пиналъёсы. Толшор пумын ӝыныезлы пуэд йӧтӥз. Карантин бере югдур тупаз. Али быдэс садикысь 38 нылпи пӧлысь 28-эз ветло. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Марий Элысь Бадӟым Карлыган школаын предмет чотын кык анай кылэз дышето: удмурт но пор, кыкетӥысен 10 классозь. Удмуртэн вераськонзы шӧдскымон висъяське ке но литературной кыллэсь, учебникъёсын но шугъяськонъёс вань, озьы ке но котькудӥз нылпи анай кылын лыдӟиськыны но гожъяськыны быгатэ. Елена Кондакова йылпумъяз Удмурт кун университетысь удмурт филологи факультетэз. Ужаны интыяськиз Бадӟым Карлыган школае. Со дырысен 24 ар ӵоже удмурт кылъя урокъёсты нуэ. 170 нылпи пӧлысь 75-ез туннэ удмурт кылэз дышетэ. Мукет ӝыныез — пор кылэз. Нош суро семьяос асьсэ куспазы кенешо, кыӵе кылэз дышетоз пиналзы. Соос пӧлын, тани мынам удмурт группае ветло, вань сыӵе пиналъёс, кудъёсызлэн анайёссы пор, атаез удмурт. Со группаын но вань, сыӵе пор группаын но вань. Ну, соос ветло ини озьы, кинэн домашний заданиосэ, гуртэ ужзэ капчигес карыны. Но татын но анай кылэз дышетон шугъяськонъёстэк уг ортчы. Литература тырмымтэ сяна, дышетӥсь пиналъёслэн ӟучомемзы пумысен сюлмаське. Озьы со луыса потэ, что анай кылзы соослы семья пушказы луэ мултэс. Вот монэ со туж сюлэм шугъяськытэ. Милям тани татын вань Киселево гурт, отын вот пиналъёс Татын ваньзы дышетско соос, милям школаямы тоже Малый Карлыган гурт, тоже кпопак удмурт пиналъёс, а вот куспазы верасько уже соос ӟуч сямен. Удмурт кылэз дышетӥсь пиналъёс умой быгато лыдӟиськыны но гожъяськыны. Кыллэн пӧртэмлыкез, диалектэз вань ке но, со бадӟым могӟет уг луы. Куд-огез Удмурт кун университетэ но дышетскыны пыре, арлы быдэ нылпиоссэс Шундыкаре келяны тыршо. Дышетскиськом читать, собере гожъяськыны, шудӥськом журналын. Ми кылбуръёс дышетскиськом, кылъёссы вань книгаосты, анай кыл но лыдӟон книга. Карлыганъёс Удмуртиын но кусыпъёс возё. Ӵемысь Алнаш ёросысь Вуж Утчан школаен пумиськонъёс радъяло. Ми ветлӥськом куное, соос но ветло куное. Межрегиональный семинар кемасе вал али, директор лыктӥз, и директорез но, завучез но, дышетӥсьёсыз лыктӥллям вал. Соос возьматӥзы милемлы школаязы соослэн по программе соослы сётӥллям оборудование, и со оборудованиез милемлы директорзы возьматэм вал татын, школаын. Дышетэм сяна, школаын удмурт произведениосъя драмкружокъёс но ужало. Та вакыт Бадӟым Карлыганын анай кыллэсь калыккуспо нуналзэ пусйыны дасясько. Со 21-тӥ тулыспалэ ортчоз. Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кун пуш туризмез азинтонъя нимысьтыз федерал программаен пусъем ужрадъёслы висъяськись коньдонлэсь быдӟалазэ вуоно арын 500 миллионлы, 18-тӥ арын миллиард манетлы будэтыны чакламын, иворто Ростуризмын. Воткаын туризмъя Чайковский кластерез кылдытон но карез Пётр Чайковскийлэсь вордскем интызэ сямен кун пуш туризмъя сӧзнэтэ пыртон ужпумъёсъя кенешон ортчиз. Карысь ужбергатӥсьёс туризмъя ӵектосъёсынызы тодматӥзы, соослэн но мукетъёсызлэн федерал коньдэтысь уксё басьтыны луонлыкъёссы вань. Если асьмеос быгатӥм ке сӥзьылозь, сентябрь толэзёзь дасяны вань документъёсты, то вань сыӵе луонлык кылдытыны выль кластер, туристско-рекреационный кластер, Чайковскиен герӟам кластер, Калашниковен герӟам кластер. Со сяна, асьмелэн вань удмурт калык сям-йылолъёсъя, мадёсъёсъя дасям ӵектосъёс, музейёс, ваньзэ сое огазеяса этнокультурая кластер кылдытыны луоз. Элькунэтӥ ортчись М-7 федерал трасса автотуризмез азинтыны луонлыкъёс усьтэ. Туристъёс коньдон ваем сяна, ужбергатӥсьёс но удысэ коньдонзэс кисьтозы. Угось кулэ луоз ӟеч сюресъёс, кунокуаос, сиськонниос. Удмуртилэсь туризмъя луонлыкъёссэ возьматыны малпало Москваын Гербер праздникын. Сое 2-тӥ пӧсьтолэзе ортчытыны чакламын Музъён паркын яке ВДНХ-ын. Кызьы ивортӥз Светлана Смирнова, Москвалэн кивалтэтэз ужрадлы 1,5 — 2 миллион манет висъяны чакла. Быгы гуртын удмурт культурая центр усьтӥськоз. Таӵе кичӧлтонэн потӥз Шаркан ёрос администрация. Чакламъёсъя, выль огъетын калыклэсь сям-йылолъёссэ но культуразэ утёнъя валтӥсь юрт луоз. Отын ик кибаштоослэн ужъёсынызы адӟытонъёс, ёросысь эктонъя но кырӟанъя ансамбльёс ужалозы, мукет ёросъёсысь ӧнерчиосын пумиськонъёс ортчылозы. Со милям гуртэ ик кылёз, со та культура юртын ик улоз, со аслаз чисто ужъёсыныз, быдэс командаеныз озьы ик кылёз. Но табере со ёрос понна ужалоз шуиськом бере, со юрттэт сётоз вообще национальной культураез азьланьтыны но, юрттоз, быдэс ёрослы ужалоз. Котькуд гуртын образовательной кыӵе ке но учреждениос но вазиськизы ке, котьку соос дасесь луозы. Тодады вайтом, Быгы 2013-тӥ арын нырысетӥез финн-угор дуннелэн лулчеберетъя шоркар инлык басьтӥз. Ар ӵоже гурт калык вань быгатонлыкъёссэ возьматӥз. Элькун семинаръёс, калыккуспо фестивальёс, симпозиумъёс но экскурсиос. Быгы туристъёс понна огез тужгес но яркыт но яратымон интылы пӧрмиз. Нош Брангурт куартолэзе выльысь пиналъёслэсь театръёссэс люкалоз. Татын кылем арын сямен ик «Артэ» фестиваль ортчытыны чаклало. Толшорлэн пумаз Брангуртысь культура юртын нылпи театръёслэн 40 пала режиссёръёссы люкаськылӥзы. Кузьыликарлэн кивалтӥсез Ольга Туктарева режиссурая но актёр быгатонлыкъёсъя мастер-класс ортчытӥз. Тужгес но секыт югдур та арын — со драма произведениос утчан. Мон, например, со пал урамысь Надиез кышно вайысал. Нади «р» букваез вераны уг быгаты. Мон ӧй ала, Серёжа, Серёжа шуэ. Та сюлмаськон ик пусъемын вал мийым ортчем фестивальын. Соку Брангурт 14 нылпи театръёсты одӥг сцена вылэ люказ. Фестивалез ортчытыны пӧрмиз Кастрен огазеяськон юрттэмен. Соку ик кенешемын вал таӵе пумиськонъёсты арлы быдэ радъяно шуыса. Таӵе иворъёсын кутске ӵукна. Мар ваёз кутскем нунал, тодматом ӝытазе. Ӟеч луэ.